Кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртекен «Асам» кинофестиваль Ҫамрӑксен театрӗн ҫуртӗнче «Ҫеҫпӗл» кинотеатрта «Фуга» кинофильмпа уҫӑлчӗ. Уяв каҫӗнчен пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хыпарлать. Кинофестиваль уявӗ театр алӑкӗсене уҫсанах хӑй асамлӑхне ҫавӑрса илчӗ. Хаваслӑ кӗвӗ ҫемми килекенсене пурне те кунта чӑваш халӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ кун пулнине ҫирӗплетрӗ. Чӑннипех те, тепӗр 90 ҫултан чӑваш киноне чӗртсе тӑратни калама ҫук пысӑк телей. Хамӑр ҫав историне паянхи кун ҫӗнӗлетсе ҫамрӑксем патне илсе ҫитерни вӑл пирӗн халӑхшӑн та республика шайне питӗ малашне пуласлӑха палӑртса хурать. Ҫавӑнпа та паянхи кун пурне тав тӑвас килет. Ҫӗнӗ ҫамрӑк режиссерсене те Чӑваш кино студине эпир халь туса хутӑмӑр. Укҫа-тенкӗ енӗпе те эпир халь мӗне бюджета кӗртсех пыратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн малашне ҫавӑн пек шухӑшсем пур. Хамӑрӑн питӗ пысӑк киностуди тӑвасшӑн. Вот ҫавӑнпа та пирӗн халӑхӑн пуласлӑхӗ пур. Халӑх нумай пуҫтарӑннӑран залра ларма вырӑн та ҫукчӗ, ҫавӑнпа та тӑрса куракансем чылайӑн пулчӗҫ. Малтанах килекенсене Тани Юнпа Иоаким Максимов-Кошкинский аса илӗвсемпе паллаштаракан чӑваш киновӗн историне ҫутатса пачӗҫ, тухса калаҫакансем те самайӑн пулчӗҫ. Пурте тенӗ пекех хӑй сӑмахӗнче 3 ҫул каялла чӗртсе тӑратнӑ чӑваш кинофестивалӗн пуласлӑхӗ иккӗлентерменнине палӑртса хӑварчӗҫ. Пӗрмайлах каламалла, шанчӑк пысӑк. Пулать пуль талантлӑ ачасем пур мӗншӗн тесен ӗҫлекенсем. Мана пӗлтӗрхи фестивальте мӗн килӗшрӗ? Улатӑрти мӗнсем, мультфильмсем ӳкерекен группа мана тӗлӗнтерсе янчӗ. Районта ҫавӑн пек лайӑх шайра тӑвакан пултарулӑх ушкӑнӗ пур. Тепӗр ят чӑвашсенчен илсен эпӗ питӗ шанатӑп ҫак пирӗн пултаруллӑ режиссер Марат Никитин шӑтарса тухатех пулӗ тетӗп. Сӑмах май, шӑпах Марат Никитинӑн «Фуга» фильмне кӑҫал кинофестивале уҫма суйласа илнӗ те. Ҫамрӑк режиссер кинофильма пысӑк экран ҫине кӑлариччен монтаж тума ҫеҫ ҫулталӑк кирлӗ пулчӗ тет. Для меня всегда праздник. Кинофестиваль маншӑн вӑл яланах пысӑк уяв. Кунта кирлӗ ҫынсемпе паллашма пулать. Вӑл шутра продюсерсем, актерсем, ытти режиссерсем. Тӗслӗхрен, эпӗ халь ҫӗнӗ фильм ӳкересшӗн. Пӗртен-пӗр режиссер вӑл нимӗн те тӑваймасть. Ҫавӑнпа та ушкӑнпа ӗҫлени кирлӗ. Кинофестивале уҫма манӑн фильма суйласа илни питӗ савӑнтарчӗ. Эпӗ шанатӑп, пирӗн тӑрӑшулӑх усӑсӑр иртмӗ. Вӑл халӑха килӗшетех пуль тетӗп. Курмалли, пӗлмелли вара кӑҫалхи кинофестивальте те ытти ҫулсенчи пекех чылай пулӗ. Калӑпӑр, хамӑр режиссерсемпе сценаристсем ӳкернӗ фильмсемпе танах конкурса кӗмен Турци, Казахстан, Якути, Пушкӑрт халӑх картинисене курма май килӗ. Пӗтӗмпе кинофестивале 9 документлӑ, 7 илемлӗ тата 2 анимациллӗ кинофильмсем кӗртнӗ. Программӑра кино кӑтартассипе пӗрлех кӑткӑс тӗлпулусем, куравсемпе хӑтлавсем палӑртса хӑварнӑ. Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен «Асам» кинофестиваль чӑннипех те асамлӑ пулма шантарать. Кинофильмсене ирхи 10 сехетрен пуҫласа Ҫеҫпӗл кинотеатрта, электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗнче, ҫавӑн пекех наци вулавӑшӗнче курма пулать. Эпир вара наци телерадиокомпанийӗнче тӑрӑшакансем кино уявне ҫутатсах тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.